sin kaburok, kagupong pagduda ug mga pamakian may paghisumpay pagtratahin mga isyu nga nakakapayong nga naton susidad. Inagarantiya ang klaro, waray kulang, waray sobra nga mga impormasyon o kasayuran. Agod ang tinuod nga batonhan mga panitabo, mga hurub-hurub ang tawo, in mabaton hineksakto. Andama ang iyo mga radyo o itutok ka 88.9 BJFM para hinarampang o himangraw nga binugasay, pinaagihan. Tindog ngan pamuhay-puhay. Tindog ngan pamuhay-puhay. Iyo mababati kada alas 7 nga alas 8 aga, Lunes nga da Biyernes nga adlaw, 88.9 BJFM. Kaupudhi, wins, pilito mo ang abdi. Tindog ngan pamuhay-puhay. Ang iyo kabakyang ug bantay. Oras 5 minutos na ito nakalabay. Ito alas 6. Waray ka na, impoy, mahinunundo. Sanda ko nga ba to, likit, san baybayo? Nagkita-kit ko, naglaping-laping. Testigo san balot, harupoy san hangin. Waray ka na, inkoy mahinunumdo. Sanda ko nga bato, ligid, san baybayo. Nakita-kit ko, naglabing-labing. Testigo san balon, harupoy san hangin. Nang ikaw nasangkay, sinila kong sabong, ako manahan ko, nawara ang hagkon, ahay, sikatang di, sang paghinikugmaan. Waray katapusan, lunlun, nakalipan. Mga saan, diri ko nagsisikwan. Waray kamatayan, tugma, kumalusay. Nang ikaw nasangkay, singin akong sabong, ako manahan ko, nawara ang hagkon, ahay, singkatampi, sang paghinikugmaan. Waray katapusan, nunlong, nakalipan. Mga saan, diri ko nagsisikwan. Waray kamatayan, tugma, kungalusan. Waray kamatayan, tugma, kungalusan. Basuri buhat-buhat, harap puso, tinipigan. Kayan langit ang lugma, bukong lubong, dalipayan. Ang magpalit na pala, siya'y naghatag, pinasanggan. Punyalhan kabalaran, at ikapit
kaibigan, hinumduman. Baso ni kuha-dughan, arang pusong tinipigan. Kay ang langit handugma, lubog-lubog, kalipayan. Ang magkalit na pala, siya'y naghatag ng kasandan. Punyalhan kabalaran, at titipigan, hinumduman. Likod-lig papatambal, bisan mangut-ngut, hinindinulutan. Aruyag ko magpingin, dagko na ulan, basitigaman. Ang magkalit na pala, siya'y naghatag ng kasamdan. Punyalhan kabalaran, at titipigan, hinumduman. Bisan mangut-ngut, hinindinulutan. Aruyag ko magpingin, dagkong maulan, basitigaman. Ang magkalit na pala, siya'y naghatag ng kasamdan. Punyalhan kabalaran, at titipigan, hinumduman. Tutog papatambal, bisan mangut-ngut, hinindinulutan. Aruyag ko magpingin, dagkong maulan, basitigaman. Ang magkalit na pala, siya'y naghatag ng kasandan. Punyalhan kabalaran, at titipigan, hinumduman. Sige na, panayaw na kita. Labi na kay pista sa inyo ha. Inyong bisita, dadangari sa plaza. Tarong kita manayaw ug sat-satsa. Manayaw na kita mga luluog lula. Nanayog tatay, ulitaw ug dalaga. Mga bisita nga ni akaron sa plaza. Manayaw na kita disco ug sat-satsa. Manayaw na kita, nindot kaayo ang tukar nga tsatsa. Mao kining kinahang sambahidag na, bisag ng hubag pang tuhod sriyuma. Itudog yun pagtsatsa, aron makalintar ang mga problema. Labi ng paris mo gwapang dalaga, makalimtang yun ang asawa. Sige na, manayaw na kita. Labi na kay pista sa inyo ha. Inyong bisita, dadangari sa plaza. Tarong kita manayaw ug sat-satsa. Manayaw na kita mga luluog lula. Nanayog tatay, ulitaw ug dalaga. Mga bisita nga ni akaron sa plaza. Manayaw na kita disco ug sat-satsa. Manayaw na kita, pindot kaayo ang tukar nga tsatsa. Mao
kining kinahang sa may edad na bisag ng hubog pang tuhod sa riyuma. Itulog yun pagsatsa aron makalimtan ang mga problema. Labi ng paris mo gwapang dalaga nakalimtan ang asawa. Manayaw na kita pindot kayo ang tukar nga tsatsa. Mao kining kinahang sa may edad na bisag ng hubog bang tuhod sa riyuma. Itulog yun pagsatsa aron makalimtan ang mga problema. Labi ng paris mo gwapang dalaga makalimtan yun ang asawa. Makalimtangan ang asawa. Alright, ayan, 15 minutos na ito nakalabay. Ito alas 6. Alright, magandang umaga. Labi na Kamusta ito natin mga suki, magkadarodalahan nga parte sa kabungan gawas itong probinsya, itong Sinarangan, Samar. Yan naabot ito natin signal, magandang umaga sa inyong lahat. nakita mga luluog nula. Nanayong tatay ulitaw. Yan, kumusta ito natin mga suki naman. Siyempre din hinga parte hasor nga dapit. Manayaw na kita Itong eratag sa mga panimalay, kumusta ka mo mga nanay, ati, kuya, tatay? kita. Manayaw na tapre. Okay, kato mga Bisaya diha, no? Mga itong mga higala ba? Basta sa inyo Naminaw diha karon, maayong buntag kaninyong tanan, bangon na pod. arong kita manayaw sat. Manayaw na kita mga luluog nula. Siyempre magandang umaga din sa mga suki nating mamang driver na nagbibiyahe ngayon. Mamang driver, hinay-hinay sa pagmamaniho. Medyo batarahiti, masarumi-sumi ito natin panahon, ano mga kasangkayan. Manayaw na kita Galit si panahon ngayon. sat. Mao kining Hinay-hinay po sa pagmamaniho. bisag ng hubog pang tuhod sa riyuma. And kumusta gihapon ito natin mga suking eda hamay dulong, Balangkayan, Llorente, Hernani, Jane Mac, kumusta? Magandang umaga. Manayaw Arang na labis na nga dahamay pantalan itong Jane Mac, no? kay pista sa inyo. Barangay 2 ha. Inyong bisita Maraming nakikinig sa atin dyan. Magandang morning po hayo. Ginaut kita nga baga hinulasan na kamuhiton akon mga sunata. And syempre mo pa nga agaliwat dida may lawaan or labis na ato na border checkpoint ha. Nga kan serbare. inyo. And sugad man ito niya mga kaupod nga dida mo pa nga morning. TFK boys. Manayaw sat. Aton liwat mga paso nga pagpamumusta nga dahil aton mga Tao og suki dida ha Balangkayan mapaso pero mauran-uran ha. lasa Ay Balanghiga pala. kita kis. Bumalik naman tayo sa Balangkayan. Kumusta mga Balanghigan on? Pindot kaayo ang tukar. Siyempre ito natin mga suki gihapon dahil Porlos, Eastern Samar, magandang umaga. Bisag ng hubog pang tuhod sa riyuma. Sugad mang gihapon dida habong to itong kinapundan ha. Ada kan Mayor Alcibias ngan kan Vice Mayor Candido maupay nga morning. Makalimtang yun ang asa. Siyempre din naman habong to itong Salcido or labis na nga di may barangay na paraan kundi na mamutang ito naton transmitter site ngayon kundi kita na broadcast ng live. Pinakay Kumusta maupay nga morning Salcido? inyong bisita dadangan. Good morning kay Mayor Mergal. Kita manayaw sat. At tanan nga mga opisyalis ito na bungto itong Salcido maupay nga morning hayong nga tanan. Tao og dalaga. Mga bisita nga ni akaron sa plaza. Manayaw na kita diskuot sat. Siyempre di habong to naman itong Mercedes. Oy ha, kaliliwas pala ito ni Nortap no. Pindot kaayo ang Pag marisyuhay man ang fiesta habong tohan Mercedes ano. bisag ng hubog. Although baga waray honong nga libot-libot ang kapulisan agud mamintinar itong gimpapasunod nga protokol ha. Makalimtan ang mga problema. Saludo kita nga dahil ito naton mga aktibo nga mga PNP ha bongto itong Mercedes ano. Asawa. Bisan din nga eskinahan na Mercedes baga perma ka minuto yada itong patrol car naglilinibot-libot. Bilahan na pagsalin orog han era kapiestahan han Mayo 1 no. Siyempre kumusta naton mga suki gihapon da Mercedes baga didahan na burunyag. Nagburunyag kasi kami hadton Sabado nga adlaw no.
Sulangan din pagbalik namon nga RJ inin inimanggod nga RJ ay Richard Kapitulyo inin manihanti manggod din nga akon pade Araw kita manayaw nakaaging nakasagod-sud kaming balay. Kita mga luluog Kada Sir Lolet makapugas Iko makapugas magandang morning Sir Lolet. Karon sa Maraming thank you sa mainit na pagtanggap. Kami good talaga siguro ang buhay naman kapag pindot ka naka-observer ako baga kami nga pa di Richard ang nag-abrehan ni Ralitson. tungod sa yuma Maraming thank you kay Glita Kelvio, kay Roxanne Paris mong gwapang at dalaga sa isa pang kasama nyo dyan okay morning didayo. Kita And maraming salamat Sir Lulit na mapaso nga pagkarawat. ining kinahamsam Paso luwat ang panahon hadto. Isang nang hubag bang tuhod sa yuma Baga linam raga na akong pagpangulawan na tibalik na kami itikan ng Burunyaga. Tarang mga problema Bisan kumbaga ginpapanhulasan ni Sir Lulit ang pagkontrol ha. Asawa Talagang binabantayan niya atikan ni Dan iya get. Giniihap niya na sunod lang nga tao. Ops, sandali la, sugad lanay ha, sakto la tao anay dide. Kung makakahulat, hulat lanay, itong dere, ngadto lanay kamot ibang nga balay. Ay, kinahanglan naton mag sunod itong protocol ha. Itong palisiya, itong LGU. Social distancing. mga luluog Yung papaliwanag lang ni Sir Lolitin mo, upayan yung mga bisita. Dere nga, nag-uura-ura kita, hiton atong pagkaon, dere nga, nag-iimot kita. Kinahalan lang natin sumunod itong social distancing protocol, ha? So, didalanay, sakto tamang tao na nga di sa kom. May nga ni gumawas, masaliwan. Mga ganon. Saludo tayo. Bisag kung yung babahurin ang hula si Sir Lolit. Bisag na Sir Lolit makapugas. Oo. And then, talagang mas priority niya ang makontrolan niya bisita. laki ng pan Amo ito dida. dalaga So, thank you. Maraming salamat. Yan of course, good morning. Ano naman, habong to itong giwan. Kumusta? Maupay nga morning ada kan Vice Governor Maricar Season, no? Made. Anagod kumare. Kamila din mga bata. Ano? Vice. Regards nga da kan imo sister, kan imo Otol pala. Oo, hindi siya sister Otol. sige na And yan, magandang umaga. Ito natin mga suking giwananon. Orog labis na nga daha may humonhon ha. Isla hiton humonhon. Maupay nga morning nga daha hospital. Araw kita Humonhon. Nga daha ito natin mga doctors nga dadida, no? nakita Magandang umaga. Nanayong tatay ulit tao o dalaga Mga bisita nga ni Akaron sa plaza Manayaw nakita disco o sa And good morning gihapon ito natin mga listeners sa magkadirudilaan nga party hiton world. Nga naabot ito natin Facebook Live. Nagkukulaw haton. Maupay nga morning ngayong nga tanan. plaza Hain man kamo yan na party mga kasangkayan nga namamati or nagkukulaw hatong live. Sa la permiton hingyap hangyo ni Sangkay Wens hito naton makagarahom. Mga bisita And then tagan la kita permihin na bugway nga lawas bisan la baga nagkukuri kita hiton budget importante ito naton lawas baga okay la ha. Ay iton mga budget iton nga mga problema ha pananalapi inin hihimuan iton himpagi. Bisag lang hubag pang tuhod Basta bugway la ito naton lawas ngan diri kita naghihinubya diskarte kita Alin parang kikita tayo ha. labi ng Paris mong gwapang dalaga Yung diskarte nga diri mo hahaluan himbaga pag sinusyal. Kaya mayada kasi ibang mga people bato-bato sa langit. Aga-aga pa patama. May mga ibang tao hindi naman natin nila lahat. May mga na pasosyal kung maghanap ng trabaho, namimili ba? So ang tendency kasi habang nag-aantay ka ng ibang trabaho na gusto mo, namimili ka, nai-standby ka. Di ba? Manayaw nakita
kung baga madiskarte ka, bahala na. Importante, marangal, kumikita, hindi ako na direct nabablangkot o skadlaw, dumidiskarte ako. Hindi mo nalat sinasabot baga nakakaterok-terokay ka ngayon. Basta direct ka lang mahiligin online. Kaya makurit nga titinirok ka pagkatapos sige tayo mo scroll di daha online pagkakakita mo himbaga type ni click. Pag naaalanganin naman, andyan na, na-click na, na-order na, pag abot na naman, tuman na lapos, kaya pag nagtagay-tagay kami kagami na akong barkada. Pag abot na ang delivery, wala na kakakontak ang number, naghahatod. Cancel na. Ay, nako. Tama lang. Hello kay Indang Bagunas, Porlos, maupay nga morning. Maupay kuno na Lunes, Kuya Wens, madalumdom, yan na ang panahon. Lolo, yaw kuno pag pinatritiyon kay Bangka Sip Unon. Ay, salamat eh. Dere ni na patarahit eh. Kaya ni nga lawas, sa spelan na kaupay. Pag-agaguti ay nalahin ni nga baga puyop ito na hangin na diretsyon ni Lumoya. Lalo ya good. Dahil pag tinawas ang gawins kay malalagas ka man liwat. Stay safe daw, Lolo. Siya ito ni Dahendang mapagmahal ng permi kita inaalagaan. Ipinaagi ito niya mga greetings. Damo nga salamat, Iday. Agidoy, hindi nga ako nasma. Mahimo pa hindi nga ko, babe. Pastalan. Excuse me po. Shout out ko nung nga dahil itong iya asawa nga aadto ha disyerto. Waray pa pauuli pa mga Arabo. Ingat di da permi mahal ko. Saring ni Indang Bagunas Alas. Walang pangalan yung palalabs niya, yung asawa niya. Basta aadto ka ha Arabo, ha mga Arabo. Pagbalik ito ni ate, Arabo na ito. Bang hindi rin ako magkaintindihan kay pag kadahaeyo, Arabic na itong ngaran. Arabic na itong paghihinilwason. Tapos problema pa itong kung it paborito nga paghihinakanon, inshallah. Inshallah. Kaduwas-duwas, ashallah. Ayan na ka. Good morning, Sapphire. Shout out ko na sa family ko dyan sa General MacArthur Eastern Samar watching live from Pampanga. Hello kay Sailog Gahoy Abuda, mga pangaga. See you, see me again. And of course, ngadakan sang kay Joe Mac. Adi sige itong kalikot, didi. Waray ada ka asya ito nagkikinagawas nga mga audio. Charlene Makapanas Abosi, uy day, kumusta ka na day? Manong karon lamang karon man lang ka nagparamdam ba? Asa man day karon ma Charlene? Asa ka man day ay karon? Anis Lag, ayan. Good morning, Kuya Wens. Greet ko lait Tatay Charlie Abusiho nga na kabugtuan ko ha Anis Lag. Salamat po nga damo nga greet ko laak ati nga aadto ha Dubai. Hinay ka nga da ati ko. Salamat po, Kuya Wens. Sip. Mula siya na paradaan ka dayon. Oy, maganda yung ganon. Yung mga mahal natin sa buhay na ata abroad. Umapait na kada aga udto kunop yung parang aada lahi at iyo balay harani para maiibsan man la iton ira baga kamingaw, di ba? Oo, good morning niyo, good morning, hello, good morning, kabuhat na kami, kumusta ka nga da? Hello, kana pangaon anay udto na yung parang nandyan lang sila sa bahay nyo, di ba? Oo, kumustahin nyo naman sila. Oo, para diri-hira na board, lalo na yung mga baguhan doon, di ba? Nawaray panira, di pa hira maaram kung hain hira malusad nga eskina. Oo, kung hain, di man pwede dito bumanggihin lokdo. Panigamnan mo din pagbalik. Di ba? Diri kay dala ka magpapabat kung may daaroon, tapos pag diri tinatagan magdudumot.
Bato-bato sa langit. O diba? May ganun eh. Oo. Pasensya na, aga-aga pa eh. Aga-aga pa. Oo, ganun talaga eh. May mga ganun. Yung iba naman, Sige na binantayan, hadiya. Di ma-permit ko na may hadiya. sa inyo O pangaga, Kuya Wen, sa rin ni Alicia Sabihon. Good morning din sa iyo. Jubing Kabugawan, magandang umaga. Good morning, Kuya Wen, from Salcido to Sulangan. mga lulu Ano, Kuya, nagbibiyahe ka? na yung tatay Shout out Kuya, kanda ate Nati Tamayo, ate Fleda Balbuena, ate Inday Sabihon, Ningning Flores, Emina Bidad, Iday Marit Christy, Abit, Ezelda Dolyang, Enrica Lacanaria. Thanks, Kuya, and God bless from the Lunod Group. sa may edad na bisag ng hubag pang tuhod sa riyuma. Mapay na aga, mo Kuya Wen, Great Kulahi, Esther, Arganda, Claudia Yakit, Luz Yakit. Salamat, Kuya Wen, keep safe. Ang Paris mo pa pang dalaga nakalimtan Alas sige, pag-request ka mo, ngayon pan-greet ka mo kay pag alas 7. Makadi na kita hiton mga heris gutay, hiton mga programa ito natong probensya. Yan ang waray pa mag-alas 7. Sige, Gora, greetings. Good morning, Kuya Wen. Watching from Las Piñas City. Pa-shoutout po family ko dyan sa Barangay Mabini, Kinapundan, Obaldo, La Canaria, and Acid family. Salamat, Kepse, for watching. Hello kay Kapitana Sheng Encinas, Dida Barangay Bugas, Ciudad ditong Burungan. Happy birthday daw po kay City Mayor Jose Evan Dayan Caspi Agda. Ayan, Mayor! Happy birthday po sa iyo! Si Mayor Dayan Agda. Oy, kaadlawan yan na ni Mayor, ah. Oo, inan panayaw na kita kaadlawan. Mari apir anak kaadlawan din eh. inyo inyong bisita dadangari sa plaza harong kita manayaw ug sat-sat-sat manayaw na kita mga lulu nanayong tatay ulitaw ug dalaga. Ayan, kay Mayor Dayan, happy birthday po hay mo. Sana ay marami pang birthday sa buhay, syempre. Continue la po, Mayor, itong pagpakaupay, itong syudad, itong Borongan, ha? Didahamay Loom Bridge, dati mga hag na ito didangan parang labugan lahim basura, pero yan na, magarbong pasyadahan na, ha? Dida ha syudad itong Borongan. Di ba? So, congrats po kay Mayor Dayan Agda ha syudad itong Borongan, itong padayon nga pag paursa itong syudad. Oo, usa na nga magarbo nga pamasyadahan ang dati nga ginihimo lang basurahan. Didahan may salog ito dida may Loom Bridge, ano? Pag sulod mo han proper good han syudad han Borongan, kung nanonomdong ka mo, dahan may tulay nga ni nga atubangan mo gud ngayong nga pinakahataa sa di nga panahon, kung maiha ka ng waray uli, dumsower, di ba? Ang luma nga dumsower. Ay yan na, bungga na liwat itong dumsower eh. Okay, dako ng building, sikat na nga hotel. Ang dati nga dumsower, pag sa kamot dida nga tulay, pasulod good mismo itong proper, itong syudad. Ang nawawala nga side, nakakita ka mo itong dida, di ba, mga kuan la ito dida, mga anot nga rin itong, ginihimo nga pawod. Oo, tapos mga basura, kadaman hadi nga mga panahon. Pero yan na, wow, mapapawaw ka na la. Usa na ka magarbo nga pasyadahan na. Parang ato ka na syudad hito na Baguio, o parang ganon, o mas maupay na yan. Although waray pa siguro abri Mayor Dayan, waray pa ito didainin, dire pa yan na open to the public. O padayong pa itong construction, pagpakahamis, pagpakaupay. Mayor Dayan, happy birthday. Sana ay damo pa nga mga birthdays, blessings, dako pa itong imong mahibulig para itong syudad itong Borongan. Tagan kauntahin halawig nga kinabuhi nganhin maupay nga
nga kabubuwason. Yan ang adlaw, imo kaadlawan. Anhingyap namon ikaw magmalipayon. Tagan kauntahin halawin nga kinabuhi. Nganhin maupay nga kabubuwason. Bisan pun kabusan ang kahimtang, amon laging hahatan, kuti ay nga butang. Anakon kasing-kasing, punuhin pagtuman, ang tinud nga gugma, waray katapusan. Kung kabusan ang kahimtang, amon laging hahatan, guti ay ngabutang. Anakon kasing-kasing, punuhin pagtuman, ang tinud nga gugma, waray katapusan. Alright, ayaw ang tinuod nga gugma waray katapusan. Mayor Dayan Agda hitong syudad hitong Burungan. Happy birthday po. Sugad man gihapon iton mga iba pa nga nagsiselebrar iton iyo mga kadlaw nya nga adlaw. Kadungan niyo pagselebrar ito naton aktibo nga mayor iton syudad. Nag-uusaan nga syudad iton este. Iton syudad iton Burungan. Hello kay Ate Neda Bustamante, mga nga morning. And sugad man kan Jefferson Miranda gihapon, mga nga aga. Janice Yudico, good morning. Hello kay Anaclita Gaviola, sarang good morning Kuya Wenz. Adi kami, nagkikita kami ha, imo yan na, pa-request po, Hepor Losanon. Yan, nagtinawah indang bago na sa Hepor Losanon. Ikaw magmalipayon, tagan kauntahin halawin nga kinabuhi nganhin maupay. Alright, mamaya-maya ng konti try natin mag-play ng Hipor Lozano kung Asya in here. Damo di Hipor Lozano Kabusan ang kahimtang, Good morning po Kuya Wens, pa-shoutout ako kay Mark Joshua ngan Utoy Luboy na happy birthday. Salamat pagbasa. Sering ni Carlicia, ayan, Sian. ang tinud Yung greet niya si Mark Joshua man hi Utoy Luboy, wala niya greet niya asawa, birthday ka kulop, kabungalos hen. Kabungalos hen. Kuya Carl, belated happy birthday hay mo. Oo, sana marami pang tuba itong tagayon. Marami pang buraghak ang ating uubusin. Pasensya ka na Kuya Carl, baga waray ako makaabot nga da. Kaya waray ako imbitasyon. ang hingyap namon. Joke lang Kuya. Happy birthday. More power. Hinhalawin More power to your birthday. nganhin maupay. More blessings po. Sana marami pang birthday ang dumating sa buhay mo. Sabi ni John Montes Arlos, si Sir Arlos to, sabi niya, maupay nga aga, Wens P. Abreu, shout out hit mga students, Salcido, Giwan, and Kinapundan, pagkapina. Ayan, ang mga estudyante ha, comprehensive ha. Oo, pagkapina ka mo para sa rin ni Sir Arlos para baga okay ang umaga. O, di ba?
Ay, good morning Kuya Wens. Greet ko like Kapitana Marieta Habagat Obelio, Barangay Casilion, Serenesende Yaket. Kasing-kasing Yan, mga pay nga aga Kuya Wens. Greet ko la tanan nga nagtek nga na matik pala hiton Agri Crops NC3 at Tisda RTC Eastern Samar. Kamusta dyan sa mga taga-RTC? Congrats sa aton nga tanan. Salamat po and God bless. Sarang ni Rex Katugdaloriaga. Hello kay Johnny Obaldo. Happy birthday kan Lori Jane Obaldo, Barangay Santo Night, Santo Niño, Kinapondan. And good morning kay Ate Luz Lot Mirante. Good morning sa iyo. Okay, ang nag-request ni Por Losanon, Ade. Anhi por Lusanon, makiaangayon, kamaabi-abihon, nan mabinuligon, waray ka iiliwon, kay pirmi malipayon, mahusay ang pamayhon, kamahiyong-hiyong. Anhi por Lusanon, makisasangkayon, diri kaarawdan, kay makisasayawon, hingyapan karisyuhan, waray ka nabibilmon, kay anhi por Losanon, kalipayan ayon. Alas sigis ang kay sayaw na, ang impadis naghuhulat na, mahusay hiyabatan unta, tagahi por los na daraga, paniguro ayaw pag-alang, kay diri kagut aatrasan, basta sayaw diri na undang, bisan maagahan. Dinihay purlos, waray kabaratan, nandiri aralman, kay bungto nga mahinyang, nanguan maghusay, nga kababayinan, habungtuhan ni purlos, imo hikikitan. Anhi purlosanon, pirmi magtawa-tawa, kung imo kikitaon, bagan waray problema, pirmi malipayon, an pamahong-pahong, an mga pamayhon, kamahiyong-hiyong. Halasigis ang kay sayaw na, ang impadis naghuhulat na, mahusay hiyabatan umpa, tagahipulos na daraga, paniguro ayaw pag-alam, kay diri kagut aatrasan, basta sayaw diri na undang, bisan maagahan. Halasigis ang kay sayaw na, aning panis naghuhulat na, mahusay hiyabatan umpa, tagahipulos na daraga, paniguro ayaw pag-alam, kay diri kagut aatrasan, basta sayaw diri na undang, bisan maagahan. Sayaw diri pag-alam, basta tagahipulos diri na undang, sige, bisan maagahan, sayaw mali. Halasigis ang kay sayaw na, ang impadis naghuhulat na, mahusay hiyabatan umpa, tagahipulos na daraga, paniguro ayaw pag-alam, kay diri kagut aatrasan, basta sayaw diri na undang, bisan maagahan. Halasigis ang kay sayaw na, ang impadis naghuhulat na, mahusay hiyabatan umpa, tagahipulos na daraga, paniguro ayaw pag-alam, kay diri kagut aatrasan, basta sayaw diri na undang, bisan maagahan. Paniguro ayaw pag-alam, kay diri kagut aatrasan, basta sayaw diri na undang, bisan maagahan. Sige sayaw ayaw
Mercedes noon, hit ka mainalagyamon, waray ka iiliwon, kay makisasangkayon, ang mga tumuroong, hit ka makiaangayon, kay bisanan amay hanbunto, may kasing-kasing nga mabinuligon. A Mercedes na bungto, mga tao hit ka magduruto, waray ka na bibilmon, kay buutan ngan mga magtinahuro, ugod ngan kagusyado, katatapuran ang mga Mercedes noon, mga hitsura maglipayon, pamayhon permi maghiyong-hiyong. Kung nga maupay mahimpiyangan punuhin ka murayawan, damuan buutan nga maghusay nga mga kababayinan. Baka niha Mercedesan kay kasyada ayaw lang pag-alam, di mo makikitaan sa duka umabot hagiwan. Ang buntuhan Mercedes may ada 16 na mga barangay, di ka nga 1, 2, 3, 4 kasakuphan sulod hitong poblasyon. Sa Rocky Buyayaon, Manuyo, sa Tusipot, Tinidingan, Bubon, sungad ka bungaan pa ng rapusay kang bantian uron. Maghusay ng mga kiriton, mga bitches magtupay matahong, anuron bitsaklagan, busay Cape and Wildlife Habitat, may halarong nga tubig ha palamrag, warwens kapit dito ha anuron, hasong anlikmaw may langoy-langoyan, tubig mataghong ginpaparayaw han Mercedes noon. Ang mga pakabuhi namon, pagumangan ha kadagatan, may ada ng kalubian, nasa ng paglukaran. At amon mga produkto, marasa nga pudpud ngan bukayo, nganhin sinuman nga bilanghoy, pareho nga kalok ngan mahusay nga banig. Damot ang dumasugad hiton kamot ibilanghoy gaway ngan saging, diri ka gugutumon kung pagkaon lapas nila dito di mo biling. May mga utanon sugadhan marigo sukarubasan ang tarong, sige dilyas o prao pupit siya'y balatungan may limon. Nandamuan marasa nga si Pulse, dinihiton amon kadagatan, sugadhan bulinaw parupot, taktakon iito sipingan pa lang, malakindok pantul magulan, lato kinis buungan hinlugatan, bakuyan musikat sa liray, kangatuan ng tuway. Kairo mga Mercedes no! Kami ang Mercedes noon, mga tao nga maglipayon, kung biling ang karisyuhan, ha Mercedes makikitaan, kay magpakisasayawon, narayhaan kasing-kasing namon, amon igin paparayaw, nga di kami makisasangkayon. Mercedes sakuphan sama, ididapit ha siniragan, punto nga mahimyang, ngan punuin ka murayawan, kamatampis pag
puy-an, hantuna nga amon na tawhan. Ang igid dadasig, iton kalimpyuhan kalibungan. Ala na sangkay pagsarayaw nakita hitong tukar na kuratsa. Maupay hiningan sikat kay kanan Mercedes nundod na kanta. Sige birahi sayawi ayaw pag-alang pag-ingwila kita. Padayon sakay ayaw lang pag-witera. Ala sige na paglipay mga kasangkayan pagrisyo kita. Samtang maupay ang tukar hanggang nadungan di pagraya kita. Nga nalayon lang pag-aruan dam kamo mga tagalamisa. Panginanuhangan tirukan niyo itong gala. Hira! Sige, sayawi! Mayor aadto ganado na, napabot nga na dito hitong plaza. Iyagin purot ang ermana, kay masayaw na hirahit turatsa. Andamaan silig ng dasman, pati itong dako na planggana. Patay kay bagin magkalupan ang gala. Alahala na sige na, kay maribong na itong atong plaza. Ang mga opisyalis ang bunto, aadto kan mayor na sunod na. Naray hakira, tumod kay maubay itong tukar na kuratsa. Ala sarayaw lang, itabisan pa mag-aga. Alright, ayan! Ayan, para sa mga taga Mercedes nun. Ako kaliliwas pala ni Era Patron, ano? Mercedes no. Waray lang ni Era Sarayaw han gabi. May lahira mga pakuklawan, pero waray an Sarayaw. Bispera, sugahit, nga, niharaan. Kay mag-isa Kaya nahidlaw lagi hapirahin nga mga kurat sa aminudo. kita maki. Amot ni Sir Lolit ko nagsinayaw aliyan na. Isanan amay Mga Mercedes nun. Hello mga taga Mercedes, mga nga morning. Hello kay Mabil. Morning ko na Kuya Win. Shout out po ha Isamil ko. Nga waray pa kuryente nga diha mabini kinapundan kagabi pa. Salamat. waray. Ayan. Kakadaon ito. Namumonitor ito nera. Kay mag-isa sangkayon. Pabati naman po, happy birthday akon bugto didaha cruising kan Papa Rudy Mirante. Ngan maupay nga aga hiton ak mga kapamilya ngan mga kapuso. Ang kapatid waray. Ate Lotlot Mirante. Mercedes Mukhang kulang pa. mga tao. Opay nga aga Kuya Wins pa shout out it ak mga classmate Erica, Elma, Nelson, Terso, Sammy, Rex. Adi kami Artichi Kuya nag-aalaw kami hanim nagkukulaw. Hanim live. Salamat po. God bless. Sa rin ni Rex Katog da Loriaga. Pamayhon ermi. Ngayon, maupay nga aga, maupay nga ugay, Kuya Wen. Greet ko la itong mga Hermones family, Loyola family, Abanador family, Magkawili family, Salas family, Biyong family, ng mga taga-Iberan. Happy Fiesta. Ay, sanot patron na Iberan. Kitan sa duka umabot Sa rin ni Remelin Salas Abet. Mercedes may anak. Opay aga, Kuya Wen. Greet ko la Hisende Yakit nga napupuro ko la haira. Salamat pagbasa. Nagpipinuro ko la. Tuyo sa tusipot kinidingan bubon. Ngayon, shout out gihapon kan Eds Abrera ngan Baby Zian Paul nga magmamata na ngan Mary Jen Makabangkel. Yan Joan Makabingkel. Ayan. Yan Joan Opong didahan na paraan. Good morning, kumusta po? Pakigreet naman po ngadto tak Ate Mathiel didaha Osminia Jane Mac. Ngan kan Kuya Elmer Tebrero ngan tak lablab kan Baby Kay from Tita Alma with love. Salamat madamo Kuya. May God bless you more. Yan, greet daw niya iton Barangay Kugon Giwan, Partusa family, kan Papa Sanay, Mama Lynette Kambal, Christine and Christina. Nga ni Christian. Salamat Kuya. From Len Rose Bernardo. Pusay kay Panway. Hello kay Ricky Alain Aboy ba? Magandang umaga. Nga tubig ha palamrag.
Ayan, sabi niya, good morning sir, pag-greet naman po sa papa ko ng permi, nga aga, permi nagmamata, pamati, haim. Pa-shout out kay Restituto Abueva, thank you, from Ricky Alain Abueva. Kabuhi namon pagumangan kadagan And good morning ada ka Nads. Nadja. pian Sinit masunod ko nga kumadi. karan at amon Ay, madinads. Ano man, mama dinala ka na. Di rin na kita magpatod. Magmadina kita yan na nads. Ay, Nadja. Magandang morning. And kumusta nga da kanta nanay Pasit Habaras, Giwan, Eastern Samar? Kaya Ria. kamuti bilang At sa lahat ng mga kapatid mo dyan. kung pagkaon lapas nila nito di mo biling Hello kay Christy Galanggiranon. Maulan na umaga. Mauran talaga. Magusog didi. rao mo Oo, umaga sa tanan nga mga taga-este, especially nga diya kasi Leon. Thanks and God bless, keep safe daw, sabi ni Christy. parupot takakon ito sipikan man And shout out Kuya Wen, siton mga taga-alang-alang. Salamat and God bless. ako yan musikan sa liray ka Hello kay Edward Moranti Abog. Magandang umaga. Sa rin niya, maupay nga aga, greet ko nga to haupong Salcido, Moranti family. Abog family, Kabakaba family, Kabiki, Labinakan, Jan Kabakaba. Na natubong hiton manok kay Iburulang hit Domingo. Salamat kuya. Sa rin ni Edward. Paya naman kayo bulang, hindi ka magdadlagan. Morning Beliarosa Navidad. Ay ano ini parang kilala ko to, classmate ko to. kami Morning Kuya Wen, shout out po sa mga Adukal and Abog family. God bless po sa rin ni Delia Abog Adukal. bilingan karisyuhan ha Mercedes makikitan kay magpakisasayawon narayhaan kasing-kasing namo Kuya Kuno takhulas waray ka tatanggal. nahi kami Ginihinulasan kay nagiinano ka. Mercedes sakupan sama dididami Nag-iinano ka gad. Sige tim sayaw. Naol si sinayaw la. mahimyang ngan punuin ka murayawa Good morning Kuya Wen, shout out kula mga Gloria didto ha vegan Jinmac Navidad family didi ha Jinmac Salagan ngan akon anak kan Jeff Nathan nga aadto kan da Papa Willie nagpipinazaway. Salamat ang pagbasa from Sugar Navidad. ala na sangkay pagsarayaw nakita hitong tukar na kurat sa maupay Kuya Wens, good morning, shout out kuya. Pwede happy 18th birthday nga da kan Chara May Cordero ha Barangay 7 Jinmac. Request ko kuya, pwede birthday song from Mama Nemfa. We love you Ida Shara or Chara. kita Thank you Kuya Wens. God bless and keep safe everyone. pagkaya kita nga nalayon lang pag-aruan lang ka mo mga taga-lamisa paginanuhan ang tirukan niyo itong Good morning ko na Otoy Wens. Paki-accept na add friend na kita ulit. Thank you. Ulit? Bakit? In-unfriend mo ako? Sama mo? Pagkatapos mo akong itakwil, ngayon gusto mong bumalik. Ay, kay auntie. Yung auntie ko si Marlene Guareno. Oo, pagkatapos akong itakwil ni Tita Marlene Guareno, Mercedes gusto niyang bumalik sa FB ko. kama inalagyan Balitaw tita niyan, ha? waray Bangin na mamati, di dahil nanay, pumaugop ka. kay makisasangkayo amaga tumuroon Hello nga dit akon mother, habulakan. Hello. ayon kay Kumusta nga dahay mo dida? Kumusta ka lo sa Diyos, ha? may Keep safe ka mo nga da. nga mabituligon Alright, 2 minutos na lang, mga alas 7 na mga kasangkayan. mga Hello kan Jackson Matiga. Ginggigreet ko niya nga to ha Barangay Osminya and Matiga family kan Papa Dodong. Salamat. tinahu Sarang ni Ivarola Nele Manuens kana kuno pa matron kita ha Barangay Santa Cruz Jinmac. Shout out ngadto ha Navidad family. ramang Anay atin nili holta. limayhon permi mag-iyo Makadto kita makadto. maupay mahimyang ang punuhin ka murayawan Ngani pagkita nila kita dito text na la. mga kaba
Tagahit Sabay ganun. San kay kasyada ayaw lang pag-alam Di mo makikitan sa nuka umabot hangiwan Ang Bugtuhan Mercedes may ada 16 na mga barangay Ika nga 1, 2, 3, 4 kasakuphan sulod hitun poblasyon Sa Nokibuyayawon Banuyo sa Tusikot Kinidingan Bubon Hello kan Maria Umlang. Sa Ikapatian Uron I'm back po no, sir. Pa-shout out po na naman ak nga di ang Barangay Burak nga namamati kami nga di ang programa yan ha. Aga, ngan sir, pa-request po ako inisong paminsan-minsan. Lolo, paminsan-minsan daw. Ay, sus, madalila ito. Ay, pamati ha. Makakainta kita itong paminsan-minsan. Tuhaya. Ay, siyempre. Paminsan-minsan. Bukat na nahadlok, lolo. Ay, padayon lang na pagbasa. Maghusay ng mga Ayan, sir, pa-shout out po ako ngadtohan ak mga best friends Antonio Uga-Oga Jr. ngan Gerardo Culandog ngan ha ako na nga mga sir, pa-shout out nala po ako han Pagayanan family nga di Borak ngan shout out nala po ako nga dihan nga tanan nga Borak Nons belated po nga happy birthday han ak sister Jelen Pagayanan April 30 po 2021. Salamat po sir ang pagbasa from Maria Pagayanan. Oo. Puro ka shout out ate. Oo, shout out sa'yo. may ada Wala kang alam sa buhay kundi mag-shout out. Joke lang. at ang Hi kay Mary Grace, bakit tawag ka ng pangalan ko, Kuya Wins Kuno? pungan mo tayo Kuya Wins, pwede magpabulig. man nga bilanghoy pareho nga kalok ngan mahusay Karuyag ko kasi pa-reconstruct adi nga akon na. bilanghoy gaway ng saging Reconstruct it akon dug. Hindi mo piling Kaya tetem dughan ro ba? Ibuso karubasan ng tarong sige nilyas o prao mo pinsay balatungan may libo Dali lang itong pag-reconstruct ni dughan. kasi pulse dinito namon kada Pag pangadila, pag ampo la, aga udto gabi. ito sige Ang pagpasalamat kung anong may ada ka. ulan latukin Pag ito yun na makagarahom, itsumentro ito ni mo dughan, waray kayo mga paginunahon-nahon, makukontinto ka kung ano't may da ka. Ayan, marireconstruct na ito. Itong imo kontraktor hipapagad. Kung haing ka makuha yung pundo, makuha ka hapundo, hiton gugma, hiton makagaraho. Oo, di ba? Ganun. Hello kay Jubilin Cabalyigan Duran. Good morning! Nga da ha Kurbadas, tama ba? Siya ba to? Yung may-ari ng Kurbadas, da kinapundan. Na minsan may live band. Nga da. Di ba, Ate Jovelyn Cabalyigan Duran? Tama ba ako? Minsan may live band ka nga da. mga tao nga Yan, good morning. Good morning, gihapon nga kan Ate Susan Lecho, Intoy Flores Lecho Manong. Magandang umaga kay Kuya Intoy. ikit At iya gwapo di ang asan nga permi siya nagbabantay mo pa yung morning. Daliwat kan Ate Emily di da Pharmacia Emily, magandang morning. And for ano yan? RX, no? mercy Mga marahalo na mga erim noon, mga sikat nga mga lake, mga white, red wine, nga white blood. ngan punukin Ay, nako. kamatang is pag Ate Emily, the Pharmacia Emily, magandang umaga. And of course, mga suki, di da cruising content by Wednesday, ma-start na. Oo, and special donuts from Jahia. Oo, bangin mayadan yung mga gusto mga pasalubong, nagdadan yung mga tagsa nga mga uulian, nasakay ka mo iton van, doctors, or makadto ka mo ha Palawan, menu kukuhaon. Ada cruising content iton Palawan, di da cruising kinapundan. Pag tumada ka mo ha Palawan, menu kukuhaon, pwede ka mo sumabi iton itong donuts, Jahia's Donuts. So, special yan. kita Ginawa mula sa pagmamahal. O, di ba? Hinorno, hingugma. Kaya ang saan dyan, feel mo, lasap mo ang sarap. O, subukan nyo, try nyo lang. Ha? Jahia's Donuts. Umpisa tayo ngayong, matikang kita yan ng Wednesday, Abangan nyo yan. Mag-o-open kita dito na Jahia's Donuts sa Cruising Kinapundan.
adala di may cruising canteen la mismo. Ngayon na dinat Palawan, pera padala, at the same time pick up station itong doctors and cruising canteen. Uusala po itong lugar. Ada liwat dida itong Jahiyas Donuts. Okay? Hello kuya, pa shout out naman Generals Mr. DJ Randy Apon Abrio, good morning po, shout out. Okay mga kaibigan, mga suki, alas 7 na. Nga di anay kita hiton aton tindugnan pamuhay-puhay estiyanon. And syempre pagisgutan naton mga kasangkayan iton baga mga programa nga nahurak yan nga mga panahon siring pa hapamumuno iton aton nag-uusaan syempre nga aktibo waray pagkabutlaw ng mga leaders, labi na hapanguna ni Governor Ben Everdoni nga Vice Governor Maricar Sison hapagrenda itong probinsya iton Sinirangan, Samar. Standby. Alas 7 na, oras na para hantindog ng pamuhay-puhay. Titindog ng pamuhay-puhay. Iyod na kaupo na niyo sangkay hakahanginan. Sangkay Wings Pelicano Abrio. Wings Pelicano Abrio. Titindog ng pamuhay-puhay. Just said to get back to move around. We're set to be those na ihaw. Shanghai ang finest ng shy gal. Always the TV, the shy gal. Come on everybody, DJ Sunny and the house. Junior ready, cause she was the mojo down. Come on everybody, DJ Sunny and the house. Your woman get shy gal. Your woman get too high. Said to get back to move around. We're set to be girls na ihaw. Shanghai ang finest. Alright mga sugi, 6 minutos na ito nakalabay. Ito na alas 7. Shy gal. Aton probinsya tao iton una. Kumusta ito naton mga suki dida ha? Junior ready, cause she was the Ito naton mga suking mga digpamati. Nga di kita didi hito naton coordinator habong to hiton Ernani no. shy gal. Hiya Jace Monkel ano. Makikita gihapon niyo dahil ito niya mga post ano ito naton suki didi. Hiya coordinator niya Governor Ben Everdoni dida habong to hiton Ernani kay Jace Monkel mo pa nga morning dida hay mo. La la la. La la la. Yan, sugad man kan Kuya Debs Morales Jr. Magandang morning. Baga pira pala kadlaw, tulo pala da kadlaw nakalabay ano. Saring pa ni Kuya Debs haluyo ito na inaatubang naton nga pandemya. Padayon ito na rehabilitasyon, hiton mga covered courts ha. Just said to Nga nadistroso han paglasorbo ni Bagyo Ambo han mga baryo han finest. bahay alugan kahag-uwayan na ba? O pangpang hapunan nga na natividad habong to naman ha San Policarpo ini mga kasangkayan ano. Gina-share ini ato ni Jace Monkel kan Kuya Dibs. Pag-monitor hiton inin mga proyekto hiton probinsya hiton Sinirangan, Samar.
Mao pa yun baga sugad hini mga kasangkayan para nahibabaroan naton kung nagiinano ba iton aton mga lideres. Dini ha probinsya iton Sinirangan, Samar. Dito ha San Policarpo, Eastern Samar mga kasangkayan ha. Mahuman marubaan pirang mga infrastruktura darahan nagalabay nga Bagyo Ambo. Sugad dito ha mga baryohan na Bahay Alugan, Kahagwayan, Pangpang, Hapunan nga na natividad. Abong to itong San Policarpo, Eastern Samar. Ini nga tanan nahimugso sumalapak ang Kuya Dibs. Darahan na paniguro hiton aton amay hitong probinsya hi Governor Ben Everdone. Kaupo dito na mabinuligon nga Vice Gobernador. Siyempre, proud kita hini aton bag-o kong akumare hi Mads Vice Governor Maricar Sison Gotesan nga ng mga miyembro ito na sangguniang panlalawigan. Sering pa niya talagang aton probinsya tawo ito nuna. Labot lahasan puli mga kasangkayan di nakalabay nga si Mana kung aton manumduman hi Engineer Bobby. Inin nakahimang raw ini naton. Ini nga project dida alang-alang kinapundan Eastern Samar. Kaput na haniya iton na program of work any time from now pwede matitikangan na daw ini. Sumalakan Engineer Bobby iton na kontraktor nga nakapot hining covered court ni radida. Kung manunumduman mga kasangkayan ini na tingga ini nga covered court. Ini manggad nga sistema kung kailan usnala kasimana nga mag-eleksyon. Dida pinantitikangan itong mga project. I don't know ano ito nira ni mga purpose. Kung ano man ito, era na ito siguro. Diskarte ito nira which is diri tama, no? Ginihimo nga pambuyo itong pipira naton nga mga barangay official itong paghahatag hi project nga ada ng election time. So annat dabo ini na natingga ini mga kasangkayan waray na mapadayon ang kontraktor nga nakapot. Ay kasagaran pagod sumalakan na Engineer Bobby. Pagkulawi niya, pag-inspeksyon na niya agid daw mga kasangkayan kay mga substandard ang ginamit ng mga puthaw. Por Diyos, por Santo. Yan na, baga sumalakan Engineer Bobby, tinawagan hiya ni Governor Ben Everdone nga panginanoon itong dida nga covered court. Ngayon, hapakipag-koordinar gihapon kan Sir Cyril ha budget. And then, waray magsimana, diretso na i-release ang program of work para agud matikangan dayon itong dida nga covered court. Barangay alang-alang habong to itong kinapundan, ha? And then, makabibido mga kasangkayan, danay baga, di na kita nadadara, gihap, ini mga estilo. May daliwat kita baga pira nga kalsada nga igin tikangan kung kailan mag-eleksyon adto diretso nagpoprak. Maya din pa daw ini kita kastoryahon naton itong kontraktor nga makapot. Ito na matikangan itong gihapon nga project. Okay, ang mga substandard ipinapapanliwat ni Governor Ben. Pinapapan kasi syempre imbis nga makakabulig matuon. Siyempre mga substandard nga puthaw, parang itong dito nga covered court. Pipirala itong hangin, paglulukoton na ito. Diri man mga eksakto nga kadakmulon, eksakto nga mga sizes ang puthaw nga pinanggamit, basihan nakabutang dito program of work. Kaya ang natatabo mga kasangkayan, inin warayan ako background. Iba na ito na natatabo, wag agugti lang nga huyop iton hangin. Inin diri nakakadepender. Imbis nga naton panuyoan makabulig hiton aton mga kababayan na bangin lugod makahibang pa. Kay simba ko ipaharayo la rumoroso la itong samtang may nag-uurugyas dat plaza. Di ba? Salit inin ipinaagi kan Engineer Abubo hiya Engineer Bobby inin igin tawagan hiya ni Governor nga
inspeksyonon Panginoon kung ano ito na problema, ano gud ito na kaangayan ito dida nga cover. Aw gidaw ka nabaruan ni Engineer Bobby. Gob daw sa niya gob inin mga substandard man ini nga material. O yaging pinanpicturan oh. Pera pala ka bulan nga natitingga mahuwanan eleksyon ini baga it mga taoy tara. Baga napuputos lahan na primer. Ani bangani ko no waray na primer. Amo ito. So sana madayon na matikangan ha. Okay kung hakadayon madadayon ito. Ay labi na nga Engineer Bobby ito na kapot. Adi siguro gini malakahuman anay niya aton tulay didiha inin tagbakan. So maupayunta ko na mamati na Engineer Bobby para mabaruan naton san itong titikangan dida. Dida ha barangay alang-alang itong covered court dida. Kung namamati na Engineer Bobby paki-PM ako na namamati kaya na. Labot pa ito mga kasangkayan dinhiliwat habong to itong Salcedo inin kalsada ha Kantumuha Kagaot Road dinhi Salcedo. Inin makikita ito niyo mga kasangkayan dito ito na Provincial Government of Eastern Samar dahi Mayor Mergal mga pirang mga residente. Ira baga dako nga papasalamat kay sumalapakan Mayor Mergal baga promisi dida tikang iya promiro nga paglingkod limot-limot niya habong tuan Salcedo mga kakalsadahan baga saring pa niya ano ba kuno ini nga nahitatabo din habong to itong Salcedo ang promiro pala niya nga pag mayor. Gimpinan libot-libot niya ang kakalsadahan kay kung ano an iya mahihimo anon iya mahibubulig ba ini kuno ano ba ini magiging inop na laba ini kutob na laba ini nga magiging araba na laba ini iton akon mga kababayan nga matuhay o matagan hirahin maupay nga kalsada. Amo ito didaan baga numero 1 nga hingyap ni Mayor Mergal nga sana iya paglingkod nga dahiton iya katapos iya termino kun tutugutan iton mulupyo iton bungto iton Salcedo inin matagan niya hin solusyon. So dako iton iya pagpasalamat nga ini nga Kantumuha Kagaot Road din Salcedo in nagkamayada hing katumanan. Baga siring pa niya inin magiging madali nga magiging masayon iton access ngadto ha poblasyon ti kandida hininga mga kabaranggayan. Pagdara iton ira mga produkto or pagbiyahe itong kung magkadiron mo sa nila luglabis na iton pagdadara iton mga magsakit. Abantik tuyok-tuyok murag langang pulang lubot. Sa alit inin sering pa niya nagkamay-ada gihapin nga kaphin katumanan aniya baga hingyap. Kung di kita nagsasala sang kay Joel Mayor Mergal last term niya inin maupay ini nga material pa pwede ini nga diha igbaw mga magbabalaod kun baga karoyago niya ay sugad hini nga mga ideya iton aton ging kinahanglan din ha probinsya iton Sinirangan Samar. Inin iton tinuod nga mayada kasing-kasing nga pag-ugop talaga iton katawhan. Kay haliderato ni Governor Ben Evardone iya tagline aton probinsya tawo iton una. Lalaki nagkukatawa pa nga Samtang di naman habong to itong Llorente mga kasangkayan. Inin ipinaagi kan banjo boko gihapon sumala pa talaga padayon god iton bulig ngadto iton aton mga magkinurihon nga mga kasi may niya term han dati han Llorente may ngaran han dati kadaan
Lanang nun. Oo, baga pasalamat iya ito na baga sering padayon nga gugma nga igin pa sa burak ngadto hiton iya mga igkas si lanang nun di dahal yorante. Oo. Ini na sumalakan Sir Banjo Boko no. Baga kakanuban ton una nga simana kung di kita nagsasala. Tulong Llorentihanon iton ira na asistiran para pagpaangbit bulig nga dahan haira mga tagsan ira mga kababayan lanang nun Llorentihanon kumbaga era dako naman luwat nga pagpapasalamat ngadto hiton aton amayhang probinsya Governor Benny Berdoning and Vice Governor Maricar Sison nga hangatanan liwat SP members ayra waray iya term ni Sir Banjo waray pagkaparong nga pagbulig hadton mga nagkikinahalan So useless that you know you never know what to do. La la la, la la la, la la la, la la la. samtang di naman ibang parte inin bungto hiton may dulong Jover Becena naman. Oo, inin sarang ni Sir Jover Becena malipayon nga kinarawat hiton aton mga provincial paid teacher an era suhol. Anin mga PPT naton aton sinisiringhan unang inin diri la mga pambulig iton aton ginbubuhat kundi adigi hapon nga mga makapag-produce talagudting nga mga trabaho nga makakabulig hiton panadlaw-adlaw nga pamilya. Inin aton mga PPT, provincial paid teacher nga dire pa mga regular, mga pasado magkamay dahirahin chance ma-practice padayon iton era profesyon. So hadton Abril 29 inin kaperiya na kita kadus Abril 29 sering pa ni Jover inin malipayon nga kinarawat naton mga provincial paid teacher bungtuhan may dulong Eastern Samar an era last salary nga inabote na 3,600 dakuan pasalamat naton nira haton aton amayhang probinsya Governor. Ngayon kan Congresswoman Maria Fe Romerica Abunda kaupod and members of Sangguniang Panlalawigan headed by Vice Governor Maricar Sison Gotisan an oportunidad ngan pagtapod ira paghatag ngadtuhan aton mga future teachers ini mga PPT sidahabong to hiton may dulong Kasing mo, sarit lakan dananay tatay kan. Samtang kapareho gihapon nga pizza mga kasangkayan inin sumalakan Jace Mungkel inin daramanggod hiton padayon nga panginano hiton atong probinsya amay hiton atong probinsya pinaagihan AX gihapon ini pirang burial assistance para duha naton bugto kasi ernaninhon ni Sangkay Jess Mungkel Sir Jess inihira mana Milin Ayon kinarawat ni Mana Milin Ayon an assistance nga naabotin na 8,500 ka pesos. Sugad man kan Mana Elina Barcial gihapon nga naabotin 7,600 ka pesos. Sumalakan Jess Mungkel waray huraw nga pasasalamat ito naton mga lideres. Sir, iba nga ni mga kasangkayan simpanera yan hala kami hini pwede ngayon kuno ini kadamo na kuno nga mga lideres ang probinsya kay ano nga waray kuno ini yan hala pwede man ngayon kuno ini di ba? Nadepende kasi iton mga kasangkayan kung iton nagrarenda itong probinsya talaga mayada inin gugma kinasing-kasing para nga ditong katawan Kasiring buhaton pwede buhaton iton nga tanan basta ikakaupay iton kadaman ini nga mga assistance di ba? Sawa waray bumaribad kay karuyang ngayon nira Ano naman yan
Ging klaro mga kasangkayan ni Sir Jess Monkel, ha? Ni Sangkay Jess, nga ining programa in waray hini pinipili. Itong programa, itong probinsya, waray hini pinipili. Waray kolor-kolor, basta buligan, bubuligan ka. Ay talagang inuutro naton haaton probinsya, tawo ito muna. Nadiri kasi itong ni Governor, mismo haiya itong tikang haiya pulong. Ayaw ka mo pamulitika. Kay imbis nga maluluoy itong haton, marirealize nira nga maupay ngayon itaton pamunuan. Pag pinulitikahon mo nga ni tira, madugang kuno ito hira pag dinumutaton, hatag ta para hayra. Serbisyo man itong aton tuyo. So, yun. And then, amula iton itakong baga gin papatamakan, gin paparayaw, nga iton aton gobernador yan na, talagang mayada kinasing-kasing nga pagugop. Although, di rin natin maiwasan, sa rin ko paano nga simana, may ada pipira nga mga supporter. Mga supporter lugod. Adi lugod nga iba nga pipira, nga ato nga mga tinapuran ni Gob, asat dani na politika. Ha? May dako itong binabati. May ada pipira nga mga coordinator, I don't know kung totoo. May nakakaabot akon, Kuya Wins, di ko nung ayo coordinator dito ko, baga namumulitika man, baka direct kami, kontrapartido kami ganito. Salit, diri ito naton igkakalirong, diri naton baga igawara nga sugad nga sitwasyon. Pero kung talagang hi-governor dadaraw noon, one chat away, itong nga pula nga nakabike hiya nga account nga may ada 26,000 followers yata or 30 na yata. Hiya iton, amot iya original nga account. Iton nga iba nga mga Ibardone nga mga account nga bin Ibardone, ayaw ka mo tatapod kay danay orog hinin magi-eleksyon, sa bagay may hapamat eleksyon, ada ito nagkakasulpot. And then, mga bogus account kung tawagon ba. So itong original account ni Governor, ayada nga nakabike hiya nga may pula, nakapula hiya t-shirt nga may ada haranin 30k na itong followers niya. O amo itong original account. Ngayon, pwede liwat ha text, di ba? Mga coordinators, may da itong mga number hara ka na Gob. Direkta ito mismo nga na response. Direct kay paro ito iba nga may ada may mga taga-reply, may mga nakaputik. Ito hiya, direkta ito. Oo. And then, madali itong pag-contact, madali itong pagsumat kung may niyo igsuromat, kung may niyo kinahanglan. O kaya hiya itong matawag nga ito kan pulano nga, din nag-text sa akon, halimbawa ako, Wins, di dahil itong area, may di diha akon tumawag, kagabi, may diha akon nag-text, Panginanua daw, ano't ka matuuran hini. Oo, buligan tayo ni kung kaangayan nga bubuligan. Buligi hiya kung paano itong iya bubuhaton, ano nga mga papers itong kinahanglan. Of dinala hiya ngadto ha PSWDO. Of dinala hiya ngadto ha piso, kung diin hiya pwede makarong bulig. Yon itong instruction always ni Governor Ben. So, pag chat niyo, pag text niyo, matawag ito nito mga coordinator kung tagadiin ka mga bunto. Panginanawa ini, kadtuwa ini, ano't ka matuuran hini. O, di ba? Kaya siya, sinisiring naton, maaro nga ni kamuhing bulig kan Gob, nga madirekta ka mo, palihog, personal, siguraduan niyo, nga hikamo iton itna text, nga hikamot na arong bulig. Diri kay Gob, digad inak patod, okay, itong pwede itong, pero for verification pa ito, makakatuon, masugo pati Gob, kantuaan na ini, kaya di iya kuno ini patod. Mas mapay, kung personal ka, nga iya mismo mahangyo, kaya masing naka-istorya ko inihiya mismo, kung ano niyo, buligay, ganito, ganyan. Di ba? Sugad hiton ito naton na gobernador. Yan ang mga panahon. Waray mababayaan didi hiton katalimpukayan hiton probinsya. Bisan ngadto hiton katalimpukayan kasi disiran hiton natong probinsya susudlon mga kakalsadahan ngadto mga remote areas. Bisan nandiri na aagihin sa rakyan na abot, ipinaagi itong pagpasarang itong mga coordinators. Pakipagsumpayan itong mga kabaranggayan. Oras na itong mga kasangkayan, 28 minutos na kalabay ito na alas 7. Adi-ani na ito na manamit nga sunata para hayo. Todo-todo ni Art Ramasasa.
Lara kay todo-todo ng mga programa ito ni Papa Angmet. Adi anay. Alina-liya ka bongga, matcha-cha-cha, analubay niya hawak, pagkitunta, aliya pagka-presyosa, malagunong nga miskisa, sosyal pa kung mamustura, pagsayaw, hinta-cha-cha. Es muy cariño con todo, el favorito con todo, pininga cha-cha con todo, sayaw nga bongga con todo, rumaranchada con todo, ito haptaza con todo, alasayawa con todo, todo mi amor, alam na kita pang cha-cha con todo, kita pagrumba con todo, ipamustura con todo, upay-upaya con todo, isang damahaga con todo, labi na con fiesta con todo, ipagtukarang banda con todo, todo mi amor. Alina niya kabungga, pagcha-cha-cha, analubay niya hawak, pagkitunta, maniya pagkakasyosa, malagunong nga miskisa, sosyal pa kung mamustura, pagsayaw, hinta-cha-cha. Es muy cariño con todo, el favorito con todo, pininga cha-cha con todo, sayaw nga bongga con todo, rumaranchada con todo, ito haptaza con todo, alasayawa con todo, todo mi amor, alam na kita pang cha-cha con todo, kita pagrumba con todo, ipamustura con todo, upay-upaya con todo, isang damahaga con todo, labi na con fiesta con todo, ipagtukarang banda con todo, todo mi amor. Con todo, con todo, con todo, alala kita pag-cha-cha con todo, kita pagrumba con todo, ipamustura con todo, upay-upaya con todo, isang damahaga con todo, labi na con fiesta con todo, ipagtukarang banda con todo, todo mi amor. Ulan adlaw na inasiran sa kalangitan, aguing na pupunugod-tudasin kabiluan. Napaparang nawawaran akong kalipayan, kung nasisinagan sininga adlaw ang naburukan. Asya't nahihiyukan, nasirong kalangitan, kainin mo lahiban, ang akong hinahangan. Kung nasunod na adlaw,
rehaksan atong dughan kay panahon na liwat sa pagparadakat siningon lahipan nga naghaharapihan harapihap sa atong dughan unang adlaw na inasiran sa kalangitan ako inapupunugod tugasin kabiruan napapara nawawarang akong kalipayan kung nasisinagan sininga adlaw ang natuluhan asya at nahihiyukan nasirong kalangitan kainin mo lahiban ang akong hinahadkan kung nasunod na adlaw nasunod pa adlaw dapit sa kanluran nabalik ang kalipayan rayhaksan akong dughan kay panahon na liwat sa pagparalagat siningon lahipan nga naghaharapihan harapihap sa atong dughan asya at nahihiyukan nasirong kalangitan kainin mo lahipan ang atong hinahadkan kainin mo lahipan naluoy ko namihan. Alright, 35 minutos na. Ito nakalabay. Ito na alas 7. Hello, Canjonel Dadol. Niya, good morning Kuya Wens. Greet la ako mga taga-Taklaon. Tama ba? Nga, nanmamati ha imo live yan na. Salamat. Live ha radyo. Pag-greet po sa aming pinsan na magbe-birthday ngayon, Hausminia General MacArthur. Sino si pinsan mo, Mary Grace? Walang pangalan yung pinsan niya. Joy Daganyo, magandang umaga. Ayan, pwede ko na makaabil itong BPE, itong magbugto. Dire ako sure ate. Ate Faye, namamati ka ba? PM ako, pwede daw itong magbugto, makaabil itong BPE. Pakiana Joy Daganyo. Or kay Sir Nins, di daw PGO kung nagkukulaw ka. Pwede daw ba itong magbugto, makaabil itong BPE? Ayan, great kuliwat ko Kuya Ate Doris Duran Hermones, happy birthday. More birthdays to come po. From Leah Macawel Angel Sumuok Abunales, Kuya, diriak mo ka-comment team live. Hola, why? Di tayo friend yata sa FB, paki-follow ako or ano kayo? O yung live ko, pwede niyo ini makita di dahito na ako na YouTube channel. Nag-iinaram ako pag YouTube tak live. Ada itong link kita akong Facebook, ada ito na bio. Ibinutang ko instead of bio in yung link han ako na YouTube channel, ito na ako ibinutang. Good morning dyan sa Jahiyas Bake Shop. Ayan ha, mga pasalubong. Ang bagong pasalubong ng bayan, Jahiyas Donuts. Ayan ha, Jahiyas Donuts. Di ha, cruising content, magkakamay na kita hiton ha. Pag sakay ka mo hiton doctors or vans or kung anong mga van, dadidaha na mga area sa crossing na Odong, na Honong, na Pachik. Pwede ka mo magbalon, tadihan niyo ito natin special donuts. Gawa mula sa pagmamahal. Diba? Ang Jahiyas Donuts, ang bagong pasalubong ng bayan. Hinimuan la din ha Eastern Samar, partikular Kinapundan Eastern Samar. Adala ha cruising canteen. Chicken box mo ba nga
morning gihapon nga dahito na akong avid fan. Wow. Avid fan ko ni Tatay Milit nga hinanay Felicing. Ano ba? Ano ba't Felicing hinera? Woman get shy down. Woman get too high, woman get too high, woman get too high, so you so sit you know you never know to down. La la la, la la la, May avid fan eh. la la la, Maka-avid fan Kuya Wins. la la. Dito Barangay Binalay. Friendship ko na Tatay Milit. Tatay Milit. Lagi ko ini nakakasalubong dahat Jinmac naka-tricycle yun eh. Pag nasundo iton napakagandang prinsesang si Ariana. Wow. Hi kay Lirian! Hello! Magandang morning sa iyo, Lirian. Wag pasaway kay Lola. Baka magpinasaway ka kan Lola Felicing. Pamayabas lang ni Lirian pag TikTok. Ayan, magandang umaga sa inyo dyan. How are you daw? Shout out ak ngadto hatubabaw himaupay nga aga haak mga kasambugan. Mga kasambugan kuno dugo Aranido ngan Saliwan family. Thank you from Paz Aranido. Good morning Kuya Wens, great kula himama ngan Sisil nga nagsisilig. Ipapa nga naghahalinhin naghahalin. Ipapa nga naghahalinhin. Naghahalinhin. Ano hiya? Great kula nga chacha. Ewan ko sa'yo. Wala ako naintindihan dun. Tawa ko no ni Tatay Milit. Tatay Milit, ada pumarani kagudhan radyo. Payaman man, mabasag, mahulog ito sa radyo. Di ka na mabati ha ako. Nung tayo. Di ko na ikaw magigrit. Hello kay Vando Sina. Salamida, magandang morning. Kuya Hino iton coordinator iton Jenmac. Okay, board member T. Ano Jamie, paki ano na lang. O di kaya di na mismo at opisina ni Mayor. Or kung pwede haakon ka mo dumaraon daman. Para matulungan ko kayo dyan. Hello kay Ate Apple, magandang umaga. Ngang great ko kunong adto hasulangan akon mga minamahal na kag-anak. Dada Fernandez ngan Antonio Fernandez, Fernandez family. Tanan nga mga taga-sulangan nun, maupay nga adlaw hayong tanan from Art Fernandez. Mga Fernandez to abot ka ano ni Rodi Fernandez. Yan. Ubusan akong background Bakit? Nag-iisa lang siya. Ayan, guhulat kita itong reply ni Boss Abubo. Parte ito na covered court sa barangay Alang-Alang kung saan niya titikang kaya ada na ito ay mga kamot itong program of work. Wala nang atrasan yan, panigurado na yan ha. And sure tayo ada na haya kasi ako mismo personal mag-upod kami ang pagkarawatan niyan program of work. Ako pa nga nito na hinatag haya ay yung paagi ito na ako. So sigurado ako mismo kinita ako dahil itong program of work na, so for sure matitikangan na ito, sana matikangan na. Waray kasi reply Engineer Abubo, Engineer Bobby ako na kay pagkakahibaro ko mga sangkayan yan adiya hatong tulay tagbakan ngahin tulay
Kutikot ba? Reporlos. Adto ito iya dito mga tao o busy pa siguro. Di kita mga by next week or saan uhiya magtitikang hitpan na di ha covered court ha barangay alang-alang. Hello kang Glita Isguera, magandang umaga, good morning met. Salamat han pagpakita gihap maupay dere gin ko kumbida kay napakita kalugod correct. Malay ko Glita na aada ka ngayon hat nga balay. Kulang kita wara hiligay nga hi Jessica. Dapat nakadaliwat hisika nga higayang. Para kompleto ang reunion. Maraming salamat Ate Glita. Iyo mapaso nga pagkarawat, o diba? Kay Ate Lulit, kay Roxanne, at yung isa pa, yung isang bata na maganda. At kay Kuya Wells Bon, ayan, cooker. Nagluluto iya dito na luyo. Ayan, maraming salamat po. At sa nagluto hanira food, sinod to Ate Glita, mother ni Tita Lulit. Oo, sarap magluto. Promise, walang halong iklabos, sirang panikuan. Oo, kaya maraming thank you po sa inyo. Mupay kunot diraging ko kumbida. Anong malay ko? Anong malay ko? Andun ka pala. Nagkataon lang yun. Nagkatagpo. Why na? Sa wakas kuno nabasa gihapon akong message. Good morning, ada itong Tam and Jerry GC. Pag-aranin Tam and Jerry. Hera Tam and Jerry siguro ahanin din eh. Good morning kay Alma Roy Ablay Lizondra. Magandang morning. At kay Joanna Mare Herrera. Syudad itong Burungan. Kumusta at kaluoy sa Diyos dida? Ano itong baga imo dida yan ang baga ginlilibang-libangan na. Siguro nandi-deliver init iya mga produkto. Good morning, pag-greet ako akon mga kids, si Justin, Fanny, Clarice, ngan Baby Jude nga namamata imo program. Good morning, gihapon nga kan Sir Francis Aldaya. Kumusta dira? Indolo yan na hiya Sir Francis Aldaya. Pade, asan ka ngayon? Asa na? Hain iya yan ang mga kulawan naton. Iton iya yan ang baga kabisihan kung hain hiya dapit. Ano't iya yan ang baga ginaariglar. Busy naman ini nga tao mga kasangkayan. Usay ni nga coordinator gihapon ni Governor Benny Bardone. Kundi nilolokupan niya iton bongto iton Salcido. Herang Konsehal Charles. Yan sugad man iton bongto gihapon iton Mercedes. Ano? Karoyag naton mabaruan iton iya yan na baga mga lakad. Ano iton iya yan na maliban la padihan burunyag nga lakad ha. Ito na programa ito na itong probinsya. Oo. And then aman ang mga boreal assistance nahisgutan na ini naton. Adto na kalabay nga adlaw ang Biyernes kan Francis Aldaya din habong to iton Salcido. Ambot ini nga kan ini nga boreal assistance nga nakarawat ni Felicidad Karanyagan from the municipality of Salcido. Sumalakan Francis Aldaya. And then nagpasalamat daw dako an pasasalamat ni Nanay Felicidad Karanyagan
kan Governor Ben Evardoni, ngan Vice Governor Maricar Sison Gotisan, ang sunggad man ang sangguniang panlalawigan members, ang iya nakarawat nga nagkakantidad hin 17,500 ka pesos. La la la, la la la. Come on, everybody. Ini na AX ini mga kasangkayan. Assistance to individual in crisis situation. Oh yeah, ano na, adi na kita. Nalala ko to, ane. Ups, sandali lang. Okay. Sikop. Nagdiretso eh. Oh, walang preno. Dumiretso siya. Sandali lang. Ayan, dumiretso eh. Ini nga pagtaga-AX mga kasangkayan. Iton natatabuhin din eh. Oo, magko-comply ka mo itong requirements tapos inin parang solicitation ini eh. Ada kita na aro itong pundo itong kada usa itong mga board members. Diba? Opisina ni board member Jimmy T, board member Mark Byong, board member Cristel Yadaw, opisina ni Vice Governor Maricar Sison, opisina ni Governor Ben Evardoni, tanan nga mga sangguni ang bayan. Tanan nga mga sangguni ang panlalawigan pala. Oo, inaaruan naton inidya. Kada usaha era. Parang nagsosolicit kita. May nahatag taga 500, may nahatag hina 1,000. Pero itgidag ko humatag hini din hit opisina ni Vice Governor ng Governor. So, inin makapagkulikta nga ning kamuhitin tago 1,000 kada usa nga di ba? So, pareho ni nakabuohiyahin na 17,500 ka pesos como bulig assistance. Boreal assistance. So pasalamat kita ito naton mga coordinators, mga mag-uptick na coordinators. So ganda Francis, Rajes Mongkel, sa lahat-lahat po ng mga coordinators ni Governor Ben. Maraming salamat padayon la po itong pagbulig, ha. Kay siring pa maupay talaga hadughan, maupay hahuna-huna baga kasing-kasing. Maupay pagdamdamon mo baga huna-hunaon nga nakakabulig ka hinig kasi tao. Bisang kun waray kita mga coordinators, maaram kita waray ta personal nga may bulig, paagi na lang nga mabuligan ta hera pag process itong mga papel, kung pationan o hera makakadaraon ngadto pangaro ang bulig, gidadakuit nga bagay para haera. Diba? So, dako nga pagpasalamat naton mga coordinators nga adi hafeld. Hera ito nagiging mga kamoy ni Governor Ben Evardoni nga maabot, makubit, makaptan kamo, ipaabat itong gugma tika ng probinsya nga dahil ito tagsa nga mga dughan panimalay. Diba? Amo iton mga kasangkayan, iton baga nakakaupay, yan ang panahon ka. Diri ka na maghihinagap-agap. Pag nahibaroan ka nga ikaw nanginginhalan, may ada makadtoy manginginano or may makakapagtutduhay mo. Di ba? So, amo ito. Ngayon, aton liwat, baga pag dako nga pagpasalamat, ito naton mainugupon, mabinuligon nga hid hiton PSWDO, masami-sami, madali-dali naton na madaraon. May da kami hini mga GC hiton aton kanan PSWDO. Didto gini restoryahan, ginfo forward iton mga nangangaro imbulig. Para madagmit iton aksyon ngan mismo mampaligutan mismo iton head of PSWDO iton gios na biyahe panginano pagkulaw-kulaw nga dahil iton mga nanginginhanglan nato na kabugtuan. Come on, everybody.
So dako iton aton pagpasalamat han nga dahil iton aton PSWD uhid kan Ma'am Josefina Paligutan. Kan sugad manggihapon ito niya mga staff ano, sugad kanda Linel, kanda Ma'am Anadiel, kay Ma'am Anali, lahat-lahat po dida ha PSWDO po. Maraming salamat po kayo. Kay kun ito naton head baga malabyaw iton PSWDO bisan siguro tat mga coordinator baga mahuhubya pagdaraon pagbulig. Kaya kami ang lakas ng loob namin. Kami nga mga coordinators baga malakas itang loob pagbulig hayo. Kasi itamon head ha PSWDO or kun hinuman nga mga head of offices nga pwede naton madaraon, madagmit naton nga nadadaraon. Ngan iton aton governor, maupay iton iya instruction nga dahiton mga head of offices. Pagka iton nagios iton mga coordinators. Come on, everybody. Kay maaram hira nga iton ginahangyo iton mga coordinators natikang iton mga tao, which is yun yung pinaka priority iton aton governance ni Governor Ben Evardoni itpang gobyernohan din na probinsya iton Sinirangan Samar. Asya itong pinakauna kay subala pa diya tagline inuotro naton aton probinsya tao iton una. Oras naton mga kasangkayan 55 minutos makalabay iton alas 7. Jet set ticking bakit mo bang Puso to details na ihaw Shanghai ang finest ng siya ikaw Always the TV, ikaw siya ikaw Come on everybody, DJ Sunny and the house Jewelry ko siya was the mojo Come on everybody Buhay na og sa kita kablason ito naton oras mga kasangkayan. Ato nanay pasadahan adi nga pipirangan na sasalin nga greetings. Kan Ati Apple Dae sa rin niya good morning Tito Wens paki-greet kan Lola Vicky. Ngan Tita Gina, tikang kan Bibi Mia. Hello Bibi Mia. Kumusta yung mga baby loves ko dyan? Kay Baby Mia, kay Baby Zia. Sa lahat-lahat ng mga bibes, oo, na maglaag na yan may ilagas na ngayon ako. Oo, parang kailan lang, sa rin ko panuna, kung kailan kami nawara haere, pinanganganak pala, tapos yan na, nagbalik na kami haere, nagmaraw naman lakat. Sasabuton, bubunggoon pa kinakalsada nga nagsusungkod na. Ay, kaya ko man lang, masugad ito. Ay, madibeke, Daes, maupay nga agahe mo. Ay, kamusta ni mo din ang mga handicrafts? Ano mo din ang mga borloloy? Nanihimo ka pa ba? Nahinunumdum ka pa ba? Hinunumdum na ano? Ay, damo nga salamat tayo yung atanan, ha? Gihinaut kita nga bisan la kumbaga ni kalagsan na kita. Maupay la permito natin baga pamahong-pahong relasya kita itong lawas. Ano niluluwag ka na matubog? Kaya siya ito na natin kahagkot kaya na akong jacket waray ko hisolot. Nagpo-protesta na nga ni ito na nga imo kumade itel. Nakan pa di Jero Masawa. Nagpo-protesta imo kahit imo kuno jacket o sa laos kasi naging ginamit ni mo din niya radyo. Kaya di mo man lah radyo ginagamit hininahagkutan ka. Madi bangin may damo di da jacket nga pula it color kay nadire ka naman hiton blue. Pero isahin nala kami dyan tag-usahin kami. Papasalamat na naman ako ito. Opay naman la kung may ada mag-community pantryhin puro jacket kay mahablot ako. Mahugot ako. Ayaw la ka mo pag-community pantryhin bunay ha kay bagin ubuson. Balita mga sangkayan, maray na kita oras. Ay, ngaran na akong kaupo di technical side, isang kay Jumac. Ini naman niyo sangkay, waray luhat pagkabutlaw. Always alive. Para ini nga programa, iyo programahan nga tanan tindugnan pamuhay-puhay istihanon. Eri kita ito binubutlaw mga kasangkayan basta partihin na pagbulig nga may makakaya iton aton mga kamot. Kaya iton aton lawas nga magiyahan hera para makahatag kita iton serbisyo nga
subay or yes, naisusubay ito na mga programa nga iginalatag ito natong probinsya. Kaya baga sering pa ang gaan ng feeling natin, ang gaan sa feeling nga baga aton ba feelings nga danay baga di naton ma-explain dara itong kalipay nga nakakabulig kita. Bisan maaram kita kung haaton la personal baga waray tagon maibubulig kay parehas man kita kablasanon. Pero hapa maagi naman la magin tulay kita makadaraon hirangad to iton mga kaangayan nga madadaraunan para ito nira tagunting nga problema, di ba? Kaya sering pa man paulit-ulit haaton probinsya tawo ito nuna. Namo nga salamat. Og sa kita lumugas tugutan ako ni magbilin hininga akong publonganon an pagpasaylo indere makaralo kun an imo kasing-kasing en sincero kaya nimo dughan timpluhan Ginoo nga angay paghirutan han tao. Namo nga salamat. Bye for now. God bless. Eastern Samar. Nga mabinuligo o sariwat ako nga mag-isa sa kayo basta maupay lang pagdaraha ako sakay ko bisan lang ang plaso pobrehado bisan diin akong hirapa ba siya mga sakay ko bisan lang ang pobrehado importante ito hiraha akon sa bisan diin hiraha akong kakatuon. Mabuligla ako basta may higayon kaya tao ara alayon la ito kay di permian kabutanghan panahon angay niyo inihuna-unaon nga di maupay ang tao nga awanon kaya tao nga makisa sa kayon nga mabinuligon pero may pagbibil mo ako ang tao nga sasakayon ako ang tao nga makibubuligon ako ang tao nga makiaangayon mag-upay nga sitwasyon ako ni papadayon. Mabuligla ako basta